work. Le tableau de sa gloire. Maupertuis n'est pas homme à conter une histoire dont il fut l'héroïque et principal acteur. Il craindrait les talents de froisser son honneur. La bataille, en ce jour, demeurait indécise quand ce fier capitaine, en lançant sa devise, courut à l'Espagnol avec tant de fureur que Mars, en son Olympe, en mourut de terreur. Étendant un hiver à la moindre estocade, il en faucha bien 100. C'est une gasconnade. Monsieur de Maupertuis. Monsieur le général. Vous doit-on ce triomphe? Il en est l'Hannibal. Oh, voici mes éléphants. Prenez donc cette enseigne arrachée aux Romains, dont vacilla le règne quand, taillant à l'envi, le vaillant bras gascon fit passer à César le goût du Rubicon. Ouais. Que me chante-t-il là une légion romaine? Ne combattons-nous pas dans cette morne plaine les troupes de Castille et celles d'Aragon? Il est sous ses galons sots, vins, fat et bougon. On reconnaît bien là les vertus de sa charge. Plaît-il? Non, je disais que... Plus qu'aux soldats qui chargent, louanges et lauriers se doivent attribuer à vous, qui sans compter nous envoyez tuer. Ah, bien, c'est ma foi vrai. Mon fils, je te confie le soin de ce bivouac, qu'on me le fortifie. Nous attendrons ici l'estafette du roi, qui dira vers quel front je dois porter l'effroi. Thank you.
Consolidez ce mur. Là, les chevaux de frise. Hey, mousquetaire, sois malheureux quand se lève l'étendard. À mon point, tu seras heureux de combattre le barbare. Ton bon roi récompensera ton ardeur et tu connaîtras le bon vin à tous tes repas. Pâté, poulet, gigot, gibier, et cerf de la viande. Ennemi, prends garde à toi et mets ton drapeau en berne. Les mousquetaires te passeront le goût de la luzerne. À ton pays, tu apprendras qu'un mousquetaire ne se rendra que s'il se voit mourir au champ d'honneur. Et s'il voit celle qui fait battre son cœur. Vous avez chaque jour la mine un peu plus grise et traîné à la lèvre un éternel soupir. Seriez-vous, comme moi, là de tant obéir? Où sont-ce les cieux bas de la brumeuse Flandre? C'est un secret si lourd. Eh bien, parlez, Léandre. Je n'étais qu'un oiseau, tout frais tombé du nid quand t'accompagnant père en voyage à Madrid. J'entrevis au Prado, dans l'ombre d'une duègne, celle qui sur mon âme établit son doux règne. Et depuis lors, hélas, cette guerre éclata, me privant à jamais de ma señorita. En écoutant ce cœur, je trahirais mon prince et mon honneur jaloux, voulu que je devinsse de son père et des siens l'implacable assassin. Le poussier des canons, les pas du fantassin d'une gangue, assombrit la précieuse gemme de mon ardent amour. Ah, Mordius, quel dilemme! Toi qui te demandais s'il est de bonne aloi d'aller tuer des gens pour les beaux yeux d'un roi. Nous tenons là, ma lame, une fort belle cause. Tu te lassais d'Ulysse, tu serviras à la rose. La fleur ne peut éclore ce printemps guerrier. Nous irons donc, cueillant quelques brins de laurier, dessus le frais gazon des talus, des escarpes, étrangler les buxins à la corde des harpes. Une prompte victoire assurant vos amours, je vais, de ce conflit, précipiter le cours. Oh, vous me rendez l'espoir. Merci, chers camarades. Érigeons le cœur guerre, redoute et barricades. Eh, ça, j'en fais quoi? Mets-le sur ce tonneau. Et racontez-nous comment vous prîtes ce drapeau. Ah, ah, allez. Quand Armand aperçu en haut d'une éminence l'étendard qui clamait l'ibérique arrogance, il quitta la mêlée et chargea tout de go. C'est alors que surgit un terrible hidalgo. Quoique fort jeune encore, il avait le poil gris et découvrait les crocs sous un cruel sourire. Avec un œil si noir qu'on lui dit prêt à mordre et le fil de l'épée impossible à retordre, cet hidalgo sentait coq à l'ergo têtu, l'oiseau de basse-cour, mais de haute vertu. Au bout d'un bras noueux, sa sifflante rapière décrivait de grands arcs à la courbe de meurtrière. L'acier de nos estocs s'abattait sans trancher. Quand je trompais sa garde, il manquait mon brochet, mais des bottes qu'il portait, je savais, les parades. Nos fers s'essoufflèrent de vaines tocades. Ce combat de titans faisait trembler les cieux. Il durerait encore
sans un boulet heureux. Ah. Qui venant s'écraser au sommet de la butte, dans un fracas d'enfer, interrompit la lutte, l'explosion fit voler à 100 pieds de hauteur l'hidalgo, l'étendard, votre serviteur, mais devant la gravité de cet impondérable, je songeais par bonheur aux graines de l'érable. Saisissant le drapeau par sa hampe en boitif, j'imprimais de la paume un élan rotatif et me reçus sans heurts virevoltante plume, tandis que l'Espagnol chutait comme une enclume. Quel récit, moi ! Je le trouve abscon. Il nous paraît crédible, à nous autres Gascons. Quel est cet estafier ? Je suis une estafette. Oh. Hermès au pied ailé, au son de la trompette, je file. Un feu follet dans la foule des fous. Dévorer comme un goinfre, boire comme un trou. Voilà mes sentiments chrétiens. Et je les affiche, hein. Je crois en Dieu, je suis paisible. Je me fiche des faisceaux, des tribuns, de la pourpre des rois. Et j'aime mieux manger des truffes que des noix. Ah, c'est fort bien dit. Ma foi, il n'a point de moustache. Non. Mais reconnaissons-le, ce mioche a du panache. Oui, un petit gabarit, mais une forte tête. Oh. Où sont vos officiers? Il faut que je remette cette lettre. Au plus vite à votre général. En ce logis s'étend son prestigieux quintal. Nous n'allons pas tarder à nous remettre en route. Sans poser un derrière. Et sans casser la croûte. Mais qu'as-tu donc, mousquetaire? Qui te fait à cette heure souffler lugubrement comme un marsouin qui pleure? Mon pourpoint est perché. Ah. Je n'en peux mais. Ah, tant pis. Mais, oh frère de cœur drapé d'un vieux tapis, qu'as-tu, toi? Fallait-il qu'à ce point je tombasse de voir un tel gaillard vautrer sur sa paillasse? Ces airs désolés, quel malheur t'ont réduit? Ah, je suis simplement un goinfre débonnaire, et digère aujourd'hui moins bien qu'à l'ordinaire mourir pour un drapeau. Balsam bleu, pourquoi pas, mais l'odeur de la poudre est un maigre repas. Moi, je dis, comme Horace, en langage divin, si Mécène daignait m'octroyer quelques piastres, je serais un faquin camarade des astres et j'irais me cogner la tête au plafond bleu. En attendant, je suis là. Et j'ai faim, parbleu! N'avons-nous pas ici de quoi ravitailler ce maigre corps d'armée? Oh. Oh! Un poulailler! Oh! Temple du palais! Oh! Oh! Troubé de sa vie! Pillons ce sanctuaire! Oh le beau! C'est joli! Ajoutons sans tarder à notre impédiment! Chapeau! Coquelet! Soldats! Rassemblement! L'Espagnol, sur nos pas, a rameuté sa troupe et pointera bientôt. Le nez sur notre croupe! Silence! En rang! Marchons! Jouez, fifre et tambour!
poulailler. Adieu, ma basse-cour. Non, tant pis, je reviens. Fi de la discipline, comment abandonner ce vers quoi tant j'incline? Je courrai s'il le faut pour regagner le rang, ne plus rester sourd à l'appel de mon sang. Par qui commencer? Le poulet ou la poule? J'entends le son du fif. Et le tambour qui roule. Ce sont les Espagnols. Cachons-nous, Capitou. Poussez-vous, les poussins. Allez. Santiago. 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 Personne. Ils sont partis. Ils ont sans doute eu peur. Por Dios, dans ce pays, on nous trouve fort laids et l'on nous raille en somme. Y'a-vous des singes rire au passage de l'homme? À quoi bon continuer cette vie de bataille? Tout finit par finir, hélas! La boustifaille elle-même est néant, oh, la sombre vérité! Et trouve un grand pavide à son extrémité. À chaque instant, notre moi meurt et tombe. La vie, à petit bruit, nous râpe dans la tombe. Nous sommes des haillons cachant des ossements. Vas-tu te mettre ici à faire l'intéressant? Oh, les plus monstrueux de tous les animaux. Tais-toi, bois, mange et dors. N'ajoute pas un mot. Il faut que tu sois gris pour être supportable. Nous ne te tolérerons que couché sous la table. Bouvant, bouvant. Malheur au lugubre crétin qui se fait sobre afin d'apprendre les latins, la sagesse, les grecs, l'algèbre et l'orthographe, et qui vit tête à tête avec une carafe. Bois de l'eau, tu sauras. Bois du vin, tu riras. Foi de savoir gaieté. Viens, je t'ouvre les bras. Moi, je me pose un peu. Je vais tomber la veste. Morphée. M'ouvre les bras pour la reine des siestes. Après l'effort, le réconfort. À tout à l'heure. Debout. Madre de Dios, voici le commandeur. Allez, l'ordonnance le suit. Rangez-vous, troupe aux doigts. Regarde, t'as de dindons. D'une roue d'oie. Sa fureur au combat fut pour nous décisive. Il n'a jamais remis son épée au fourreau depuis que l'ennemi lui a pris le drapeau. Par les fers et les sens, par les fers et la foudre. Ah, courons sur ce français qu'il y ait puissant découdre. Calmez-vous dans l'opé. Les voici, commandeur. Seigneur Villalobos, vous nous fîtes honneur. Je ne puis, votre grâce, accepter cet hommage, n'ayant pas su garder honte de mon lignage, l'estime et l'étendard de notre régiment. Mais c'est mon Hidalgo. Mais il ne dit pas comment il perdit ce drapeau. Sur un coup de malchance? Ce ne fut certes pas par manque de vaillance. Il y avait pour adversaire, un Français roux de peau. Sa rapière était bonne. Et le combat fut beau. Y aurait dû l'étendre à la prémisse. Il fallait que je vous le permisse. De ces jolis duels.
Mais pour une potaté de son savoir martial, d'abord, sans me hâter, j'ai guillonné son boufle avec ma banderille. Quand il allait mettre à mort, c'est... C'est brave, gentilhomme. Ah, voilà qui est mieux. Mon bras fut arrêté par une bourrée fâcheuse. Ah, Sainte Marie. Qui souffla entre nous un écran de fumée, permit à ces coquins de rallier son armée, les drapeaux sous le bras. J'en rage, laissez tout. Por vida del rey. Io prendrai chaque jour un stère, une boisseau, des forêts de bannières. D'où sais-je, pour cela, peu près 20 cimetières. L'Espagnol vous plaît, il tient du Don Quichotte. Vous entendez? Quoi donc? Là-bas. Señores! Commandeur! Un courrier d'importance doit m'être acheminé par une diligence. C'est plus frappé du sceau de notre état-major. Contient une planche secrète. Un ton plus bas, signore. Une planche décisive qui l'offre la victoire. La tentative auditoire. Nous dresserons ici mon quartier général. Fortifiez la planche. Les pauvres hommes étaient là. Trouver un médecin. Et où donc? Et que m'importe? Le pays est désert, la cité ville est morte. Tous les civils ont fui, chargés de leurs ballots. Pour les raisons qu'on voit dans l'œuvre du canot. Je veux un médecin. Il exige un docteur pressant. Un pied. Un nerf, vous dis. Ce gras et douillet don va servir mon dessin. Je pourrai l'approcher vêtu en médecin, dérober sous son nez ce courrier qu'il espère et signant d'un trait vif la fin de cette guerre, voir s'agenouiller Mars au pied d'amour vainqueur. Je serais bien assez contrefaire un docteur. Avec un peu de robe, de poils à la joue, trois mots de latin dits d'une belle moue. Hé ! Doucement, doucement ! Doucement ! Non ! Allô? C'est médecin? Tout y'a rien, votre grâce! Incapable, hein? Oh, non, c'est pas... Assassin! Veux-tu m'abandonner?
une mort ingrate! Par les dents de Galien, par les troncs d'Hippocrate! Hein? Qui est-ce? Un médecin! Oh. Regarde inconscient! Oh là, Seigneur! À moi! Qui est-ce? Un patient! Ah, assurément! Monsieur, il vous va falloir l'être! J'ai 100 lits à vider avec l'aide d'un prêtre. Nous administrerons de grands lavements, puis lui, s'ils n'ont pas suffi, les derniers sacrements. Consultez-moi d'abord. Il y a mes torts de souffrance. On soigne uniquement les sujets d'importance lorsqu'on sort, comme moi, des plus grands instituts. Bien joué, les commandeurs. Laissons là vos statues. Je vous ausculterai, vous sentez le cas rare. Votre pouls. Faites ah. Dignust est intrare. Mais il est mal. Taisez-vous. Comme dit Juvenal, semper ego auditor tantum. Il a mal ici. Le médecin, c'est moi. Ne vous déplaise. L'impertinent malade. Il veut une anamnèse. S'époncher, se répandre. Mettons son confesseur. Mon rôle est de guérir les corps et non le cœur. C'est compris? Oui, docteur. On se tait. On écoute. Cette patte est enflée. Une crise des gouttes? Miseras mentes, c'est le contraire exact. Que ressentez-vous donc à ce léger contact? Vous n'êtes point goutteux. Pas plus qu'apoplectique. Ce qui sciant ce nerf, suit ici l'os sciatique, s'instille en tâtonnant et titille au tendon, c'est une humeur maligne. Pardon? Et cette humeur a pour nom à parler l'anorexie. Est-ce grave? Assez. Ouais. La panse est rétrécie. Mangez-vous bien de tout. De tout. Un peu. Beaucoup. Et pas mal. Parfait. Soyez un ogre. Un loup. Je vous prescris. Papier. Rôti, pâté, terrine, croustage, soufflé, fricando, galantine, des jambons, du salmi, du magret, du confit. Le fromage, un dessert et pour finir, un fruit. Le tout sera bien sûr arrosé sans vergogne de flacons de Bordeaux, de mûl de Bourgogne. Et ma chambre d'ailleurs mieux. Ajoutons. Quelques doigts d'Armagnac. Se s'ouvre un julep qui vous feront l'œil vif. La truffe vermeille. Oh. Voilà, comment vous sentez-vous? Il me porte à merveille. Cela paraît trop beau. J'unis dans mon corpus le plaisant à l'utile. Esculape et Bacchus. Prenez garde, seigneur. Ces mielleux médicaces recherchent à vous abuser, flattant votre épigastre.
Ce n'est qu'un ne charlatan. C'est une chambité. Ces conseils sont fort bons. Bon vent à ma santé. Commandeur, commandez-vous la diligence. Courons, aïe, l'accueillir. Et manigas et ses matois médecins. Serait-ce une espionne? Son museau méconnu. Je subis la question d'un œil inquisiteur. Si je m'attendais. Qu'est-ce? Dites-moi, l'ensevice me semble. À la messe! Non. Il me souvient de vous. Vous aurais-je sculpté? Usâmes-nous ensemble un banc de faculté? Il connaît cette voix, il connaît cette mine. Souhaitez-vous, monsieur, que l'on vous examine? C'est un faux médecin. Il est méfie à mon frère. Voyons, sans échappeau, de quoi vous avez l'air? J'entends le palais, j'ai de savantripotence qui galope vers nous depuis la diligence. Il arracherait son loup, il le démasquerait. Il est plus fin renard que je ne le pensais. Dieu, quelle exquise présence! Lucinda! Madre de Dios, quelle impudence! Il t'avait défendu de venir jusqu'ici! Ah, elle est s'approquée. Le ciel s'est éclairci. Un doux ray d'un fil d'or irise l'atmosphère. Un ray, que dis-je, un flot. Un rayon de lumière qui jaillit de vos yeux pour envahir mon cœur. Paissez le cil, madame, il y a trop de bonheur à puiser au reflet de ce regard limpide. Mon âme ensorcelée. Oh, troublante Ménide, s'irait perdre en ces lacs ou déjà la noyer. Et oh, dis donc, là, mais où vous croyez, c'est ma fille? Ah, pardon. Ma fille, à qui j'ordonne de rentrer sur le champ. Hé, quoi? Lorenzon, tu rentres à Madrid maintenant, Lucinda? Si j'ai quitté l'Espagne et rejoint l'Armada, c'est que j'étais de vous inquiète et sans nouvelles. Mais cet endroit n'est pas fait pour une Juvencelle. Padre, te garder, y en est plus. Je sais qu'il ne sied guère à l'enfant que je suis de hanter les bivouacs et les champs de bataille. Mais je suis votre sang. Et ce sang veut que j'aille où mon père glorieux va, se couvrant d'honneur, croulant sous les lauriers pleins d'augustes fureurs. Fille d'un Jupiter maniant si fort la foudre, je ne puis au logis rester assise à coudre. Il cède. Alors reste ici, cher enfant. Tu pourras ainsi voir les guerriers triomphants dont tu portes le nom décider la victoire. Et produis de ta main des tapiches en mémoire des faits accomplis un seigneur par ce bras. Padre, ce n'est rien. Vous mangez trop gras, c'est la goutte, à coup sûr. Pas du tout, au contraire. Je suis anorexique. Et doit de bonne chère m'emplir. À société, c'est ce que me prescrit ce médecin français. C'est vrai. Vous avez dit français? Si fait. Madame,
je... défaille. Ma fille de ma pâche! Descends! Veuillez vous écarter de cet enfant languide. Tenez cette ordonnance. Ah, rendez-la moi. Portez tous vos canons du côté de Rocroi. Non, je crois qu'elle éprouve une infection grave. Galophilose aiguë. Et je veux sans entrave pouvoir l'en soulager. Allez, renvoyez tous vos gens. Allez. Et vous aussi, c'est urgent. Je ne laisserai pas cet accord ingénu, seul, avec une coquin qui n'a qu'à la tenue du respectable état qu'il s'en va proclamant. En me dissimulant dedans ces bâtiments, je saurai dévoiler cette supercherie. Tiens, mais c'est une bergerie. Je sens lutter en moi le cœur et la raison. C'est au mot de français que chute en pâmoison cette adorable infante qui déjà je voue un amour. Le courrier ? Non, car ici se joue le renom du royaume et je dois faire don de ma personne. Non, non. Des traits de Cupidon, je dois parer la grêle. Et, volant tel Mercure, remettre avec ce pli la victoire en main sûre. Ne puis-je être à la fois messager et amant ? Je deviendrais alors... un Mercure galant. Tout le monde est parti. La Donna reprend vie. Il faut que je vous parle. À votre voix, mamie, mes yeux sont plus soumis que ceux d'un épagneul. Je finis ce malaise afin de vous voir seule. J'avais su dévoiler votre charmante ruse. C'est bien souvent qu'ainsi chez nous la belle abuse l'œil d'un père aux aguets, celui d'un chaperon, qu'elle fuit, pâle encore, pour rosir au balcon sous lequel se transit un amant qui soupire. Oyez-les reculer. Regardez-les sourire. Allez, fourbe à l'infâme, il fait les jolis cœurs qui ne s'avisent point d'attenter à l'honneur des Donia Lucinda, car pour sourd, il est l'embranche. Votre peau de satin, quand ma lèvre est si proche, au vent de mes soupirs, se moi d'un frisson. Vous êtes polisson. Vous vous méprenez. L'intérêt que je porte à votre nation n'est dû d'aucune sorte à ce renom douteux dont s'enfle le mollet des goujats de Paris. Vertu Dieu qu'elle soufflait. Tu ne l'as pas volé. Mais alors, votre feinte. Français et médecin, vous enjambez l'enceinte que je ne puis franchir. Et pouvez approcher celui qui, d'un regard, suit un jour décocher une flèche. Fatal au repos de mon âme. Ah. C'était pour cela. Poursuivez donc, madame. L'évoquer simplement me plonge dans l'émoi. Elle ne porte pas même un seul regard sur moi. Brûlant d'un feu soumis au gré de vents contraires. J'aime.
pour mon malheur, un de vos mousquetaires. Cette affaire galante est affaire d'État. Lui, qui obligez-vous un cœur apostat. Le voulant pour seigneur, c'est mon roi que j'insulte. Et j'offusque l'Olympe en lui rendant un culte dont Mars, le souffle haineux, veut disperser l'encens. Mais il règne de mon corps. Il étend à mes sens un empire où jamais son soleil ne se couche. En tout lieu, jour et nuit, son nom tremble à ma bouche. Mais les rois et les dieux, pour punir cet affront, ont tracé entre nous une ligne de front. Je devrais condamner cette traîtresse flamme, mais compatis toujours au chagrin de la dame. Le cœur est au supplice, et se déchire en deux quand s'opposent ainsi le devoir et les vœux. Pas du tout. J'ai tranché. Foin de guerre imbécile, nous partirons au loin pour nouer notre idylle. Pardon. Parbleu, mais vous seriez déserteur. Et alors? Et vos rois? Bof. Et vos géniteurs? Son père est un dindon, le mien est une baderne. Qu'importe leur courroux. Cette fille est moderne. Vous perdez la raison, mais peut-on l'en blâmer? Je la perdrais aussi si j'avais au cimier le chiffre et les couleurs de cette jante dame. Il garde les yeux secs, mais renifle de l'âme. De cet amour si belle, et donc le dénouement, n'en étant point l'objet, bon, j'en serai l'instrument, portant haut ce gros cœur minci d'une élégance. Je ferai son bonheur sans trahir ma souffrance. Madame, ordonnez donc, je suis votre valet. Pourriez-vous lui remettre en main propre un poulet? Je cours le lui porter. Le nom du gentilhomme. Ne vous l'ai-je pas dit? Non, non. Il se nomme... Oh, doux nom que je grave au marbre des autels. Tes accents, ton emprise et tes pouvoirs sont tels que seul un long soupir... Parlez sans méandre. Allez. Son nom, c'est... C'est... De grâce. Son nom... Léandre. Léandre? Oui. Madame, il aide mes amis. Quel heureux coup du sort. Je lui avais promis d'assurer son bonheur par un prompt armistice. Sans le savoir, déjà j'étais votre complice. Œuvrant dans ce but, je servais vos desseins. Vous êtes un amour, un amour médecin. Je ne suis pas docteur. Il en était sourd. Je quitte avec ce couvre-chef mon serment d'hypocrite pour vous convaincre mieux de ma sincérité. Mais où donc ai-je aperçu ces groupés, ces foutés? Vous me rendez l'espoir, mais que dois-je faire? Attendons. Rejoignez votre père et attendez, Léandre. Tous les murs entre vous bientôt s'effondreront. D'ici là, prenez garde. Éloignez-vous du front. Je me charge de tout. Je suis si redevable. Merci. Du fond du cœur. Au revoir. Adorable. Bon, débarrassons-nous de ce docteur Hippo. Ah, voilà qui est mieux. Les voleurs des drapeaux. Et si c'était donc Louis? Ah, les sournois, les pleutres. Mara Pierre, où est-elle? Ah oui, avec mon feutre dedans le poulailler. Tenez. Merci. Derrière. Ah, ah, le matamor. Ah, tremble, chien. Oh, parlez-moi meilleur, je suis un gentilhomme.
Et peut-on savoir comment sa seigneurie s'est nommée? Armand de Maupertuis, baronnet d'Arudy, pour vous servir. Lope de Villalobos, Isengrine. Monsieur? Seigneur, vous volez ma bannière, vous nous espionnez. Parbleu, c'est la guerre. Vous la faites bien mal. J'ai le bon droit pour moi. Moi, il y a les bons dieux qui bénit notre roi. Mon roi est très chrétien. Mais pas très catholique. L'étendard de mon prince a valeur des reliques. Il vous faudra, seigneur, me restituer. Sans quoi? Sans quoi, quoi? Je devrais vous touiller. Ah, donner, c'est voler que reprendre. Je ne l'ai pas donné. Je ne puis vous le rendre. À défaut du drapeau, vous me rendez résonner. Sur le pré. Sur le champ. Sans témoin. Sans façonne. Nous sommes gens d'honneur. Et Dieu, qui nous regarde, nous départagera. Monsieur! Seigneur! En garde! Et rouler de gros yeux, serait-ce pour me voir et pour m'écouter mieux? Et ces si grandes dents qui vous mangent la face, n'allez point me croquer? Vous feriez la grimace en mordant le grinçant d'une arête d'acier. Mais il faut que je songe à vous remercier. Lors du joli duel que ce matin nous fîmes, vous étiez, m'a-t-on dit, d'une humeur magnanime, et m'auriez ménagé. Il était présomptueux. Vous avez les bras sourds et les cœurs vertueux. De la langue, du jarret, tout ce qu'il faut pour faire une bretteur redoutable. Un sérieux adversaire. Je puis vous retourner ce charmant compliment. C'est que vous n'avez pas. Qu'il y ait, doucement, c'est quelque chose ici qui vibre à chaque note, que les fers sifflent ou teintent au rythme de ma botte, qui cadence mes coups, qui vous sera fatal, n'est pas que pour douer. C'est une école
de métal. En perçant ce pourpoint, non, pourpré-point, la lettre que Lucinda destine à Léandre et peut-être, après m'avoir oxy, pourriez-vous Yolopo, votre ami de ma main recevra ses aveux. Cet élan généreux au péril vous expose. Un grand amour, ombre, fait une belle cause. Yové, portant chez vous et la mort et ses prix, me frayez un chemin, sans espoir de repris à travers vos soldats, jusqu'au fameux Léandre. Oui, je l'épargnerai. Mais vous vous ferez prendre. Une ronconne peau qui y vend chèrement. Elle coûte au bas mot les tiers d'une régimente. Sa vaillance m'émeut, à peu que je n'en pleure. Fort bien. Je mourrai donc, puisqu'il faut que je meure. Cœur léger, tête haute et conscience en repos, car la main qui me frappe est celle d'un héros. Faites donc sans tarder, s'il vous plaît, votre office. Voilà, frappez, monsieur, que l'on en finisse. Je vous laisse la vie. Ben, ça, en quel honneur? Les vôtres. Et les miens, car il y a quelques pudeurs à frapper par surprise une place endormie. Portez-vous devant de la troupe ennemie, dites-lui qu'il y arrive, et faites-la s'armer. Avez-vous pour cela tant besoin d'un coursier? Pourquoi m'épargnez-vous? Parce que... Bah, puis peste, c'est ainsi, c'est tout, pour la beauté du guest. Je peux changer d'avis, hein, vous devriez décamper. Vos airs de Rodomont ne sauraient me tromper. Vous vous faites, monsieur, plus méchant que vous n'êtes. Je suis bien plus cruel que la pire des bêtes. Pourtant, je vois pointer sous le buffle et les crocs. Qu'est votre humanité? Il ne vous est point trop, ça vous va? Dans mes bras, épouvantable être! Posant un coup d'essai avec vos coups de maître, en gagnant un duel, vous gagnez un ami. Oh, voilà, tout doux, seigneur, hein? Nous restons ennemis. Il n'est fois qu'en se faire. C'est mon seul frère d'armes. Voilà qu'ils font en larmes. Là, là, ça va passer, hein? Que vous arrive-t-il? La guerre est trop injuste. Ah oui? Dans le civil, vous vous seriez moins teigne. Mais moi, la Boétie... Hé, un guerrier doit avoir l'âme plus endurcie. Bon, écoutez. Quand la paix reviendra, si nous ne gisons pas ready de Soundra, je vous promets d'un... de ne pas vous oxyder. De vous régaler aux frais du Saint-Empire en engloutissant ma solde et ma part du boutin, et vous ferai servir une somptueux festin sous l'accueillant tri d'une riante auberge où, mordant des gigots à même la flamberge, nous ferons bonne chair et nous rirons bien fort. Nous chanterons bien faux. Et nous nous battrons encore. Pas sur ordre du roi. Non, ma pour l'œil d'une belle. Et autour d'une chope, éteindons la querelle. En trinquant à l'amour. Et au mari jaloux. Ah, maudit Gaston. Ah, chien d'Andalou. Ah, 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 ah. Ces tambours nous ramènent à des jours plus funestes. Ce
sont les nôtres. Enfin, les miens. Partez! Je reste! Monsieur de Montpère, tu es avec un espagnol! Écartez-vous, Armand! Bonjour! Femme! N'y allez pas! Déjà-t-il se rendre? Jamais! Alors bats-toi! Connais-tu bien Léandre? C'est moi? Oh, ceci! On les donne, mais! Ah ouais! Attendez! Lâche-moi! Il vient de renfort! L'espagnol! Les Français! Que faites-vous ici? Vous étiez un des nôtres. Nous contre-attaquons. Ma frère Denis, attention, ma frère Denis, c'est là. Le courrier, je l'avais oublié. Lisez donc ce papier. Oubliez ça de mon cœur, tu nous y as assassinat, tout ça, des souffrances, des camps de garantie. Partez de vos canons du côté de Rocroi. Un flacon de Bordeaux qui suscite un émoi. Un bois d'Armagnac qui fait perdre la tête. Mon mal. Oui, bon quoi. Ah, putain. Qui suscite Lucinda. Votre vol, le monarque français et le prince espagnol, au bas de ce traité, ont signé l'armistice. Aux élans de mon cœur, l'heure est enfin propice. Eh, mon roi n'a pas refait, c'est bien son contre-chef. Mon amour. Mon Dieu. Oh, Dios. Putain. À point nommé, vraiment, ces conflits se terminent. J'y vois la main d'un dieu sorti de la machine. Aïe, la guerre est finie. Attends tout ça, Pedro. Non, la guerre finie. Milagro, milagro. Ressemblez beaucoup à mon regretté frère enlevé par les Turcs. À bord d'une galère. Mais c'est mon cousin Juan dont le vaisseau sombra. Dans mes bras, mon cher frère. Ah, le cousin dans mes bras. C'est la paix. C'est la qui. Vous mergez. Vous mergez. Bonjour. Bonjour. C'est la fin de la guerre. Vivez sur l'Almana le mois de mai, Rayonne. Puisque Pâques sourit au jambon de Bayonne. Puisque dans ce doux mois, sortant coiffé de l'eau, pareil au grand Louis éblouissant voileau, le veau Phébus joufflu, mais sa perruque blonde. Puisque la nymphe nue, apparaissant sous l'onde, allume l'œil lascif des fauves agipants. Puisque les grimperons, ces petits sacripants, sans vous passer la nuit chez les bergerons nettes. Nous savons même les portes du nez, ajustant leurs bésiques à leurs nez indiscrets, pour découvrir un peu quel d'antique secret trousse défrontément la jupe de Cybèle. Puisque le papillon vit à la fleur, ma belle. Puisque c'est la saison où tout renaît au jour, où les sources, les prés et les bois font l'amour, où l'âme croit flotter dans une aube azurée, où le paladonis s'est pris de citerée. Je ne vois pas pourquoi, foulant les herbes folles, nous ne pourrions pas tous danser la paladonade. Je me vois bien goûtant à ces joues printanières. Fidélie, mon fils. Mon beau frère, Sylvanie, oh, mais tiens, oh, ma
sardines. Oh, ma sœur. Les moutons, les poulets. Le grand inquisiteur. Oh. Je ne m'oppose plus à ton hymen, Léandre. Lucina, pour époux, c'est Française du peuple. Je vous donne à tous deux la bénédiction. Relisons la rapière. Elle n'est plus de saison. Vous tuez, compadre, m'aurez par où une crime. Vous vendez des peaux d'ours. Non, soyons francs. Votre escrime, fort honnête, il est vrai, n'est pas à la hauteur. Compère, oseriez-vous me traiter d'amateur? Votre style est plaisant, mais pas très efficace. Le vôtre est fatal, mais dénué de grâce. On vous crible de pointe et vous restez muet, martelant une gigue où s'esquisse un menuet. Allez donc réviser auprès d'une maître d'armes. L'art d'un maître à danser piquerait quelque charme au moulinet balourd de votre estramaçon. Faudra-t-il des réchefs vous donner la leçon? Tenez! Vous n'allez pas vous battre à le pareil moment. Ah non. Basta! Serrément quatre! Hombre et antihomme! Ingénieux Hidalgo! Vous me deviez, je crois. Mais comment, amigo? Nous allons dès ce soir ripailler d'importance. À mes frais, à grand bruit, à s'en péter la porte. Ouais! C'est un bien brave cœur que votre cœur d'airain. Il y a peu pourtant, et avec quel entrain, nous suivions aveuglés les élans de la harde. Il fallait qu'on s'étripe. Il fallait qu'on se larde, toutes griffes dehors et les crocs dégagés, comme des chats furieux, comme chiens enragés. C'est absurde, insensé. Où avions-nous la tête? La guerre a les pouvoirs d'échanger l'homme en bête. Vous tenez là, compère, une moralité qui conclut notre fable? Avec naïveté! Eh ben, soyons naïfs et crions sans détour. Maudit soit la guerre et que vive l'amour. Thank you.
pas? Merci à tous. Ce soir est une soirée exceptionnelle puisque nous avons le plaisir d'accueillir les auteurs, messieurs Hérol et Masbou. Merci à eux.